Ketuo penuo keta sü pu kezhü. Ki sob hoile bi tai laga hek laga din ponchi ase, etu koi ase. Süla nie melü tsi phri bu nie mhale menuo di cha balie ise. Etu karne apuni khan ekdom fresh thakibi aro mon bhabna sob te hoile bi ekdom taza thakibi de, eneka koi ase. U melü tsi phri kezhü sober minded, ini kekra tu thu kezhü. English te hoile tu sober minded eneka koi ase. Sober minded sa mo ni nyo theju te ketuo la, po nie to, po mhi, po kekuo ba te se di, theju phe ba keta tui kezhü se di sober minded i ase. Sober minded koa tu example ekta, bili ekta tu hoile tu chuha ke dhuribole ekdom dhyan di kena thakia, ekdom ready kuri thaka, etu nisina ase koi ase. Tao nie pu Jisu ji vor na kezhü ti hano bu süsü tui di phemo laba nu she. Etu karne ama khan laga Prabhu Jisu ahibole thaka tu etu nisina sai kena rukhi thakibi koi ase. U phemo laba ka so solu ro kecha nu sa le nu she. Aro ami khan sai rukhi thaka tu hoile tu prarthana logote bi milai kena sai thakibi. Watch unto prayer, di thu kezhü. Prarthana te apuni khan sai rukhi thakibi koi ase. La mha pe te mhori ise. Etu karne sob laga upor te hoile bi. Nieko hu nieko khre di zolie. Ekjon dusra jon ke morom kuri thakibi. Kekrela mone. Ki karne ase koile? Kekhrie kejo kemu kekra hwele ya zero idi thu sa. Morom tu hoile tu dangor pap alag thakia, etu sob upor bi thakibo pare koi ase. La poti thala vor kezhü ti hana. Etu karne ending laga time aha etu de. Kemu kekhrie se di mha pe te hwele nu she. Ami khan ke morom tu loi kena sob ke bi dhaki cover kuribi koi ase. Kekhrie se di kere kenyut se le nu she. Etu morom tu loi kena age piche eneka thakibi koi ase. Soro panya para mozo di. Aro eki pura complain na kuri kene. Unye hori pe sole nu she. Ekjon ekjon ke ekdom mane manibole mon etu kuribi. La kini ro thezebo. Sa ki pu dia soro krawa ya. Etu karne amar sathini tu ekta kisa loi kena ami ke koi thake, ami yaad kuri thake. Tai kitab ekta purishile. Ekjon mahila ekta tu hoile tu aluhe manu aha tu etu khan ke welcome kura bishi posond na thaka ekta ase. Etu karne manu bondur gate te aha tu dikhise koile. Tai bahar te jai le bi tu, "Sohaba moho, sohaba moho," eneka koi thake. Poshe to pura aye no kiri tsu puya mo di opo ke hela soro. Tai laga buhini to, "Aya, didi, apuni kile etu kotha koi ho?" eneka galisile. Acha, tsu ro so me tsu zo za tsu thore ije. Ami chai khan banai kena aluha manu ke dibole etu to ekdom alsi ase ho koise. Ho bele ro so pe so za o ni se ya. Aru kunba manu aluha manu khan ke welcome kura to bishi khushi pai. Ro so pe pe so pe tsu ije. Aru kunba manu aluha manu khan ke welcome kuribole alsi hoi. So pe so pe sa re se di. Mha kezha semo kezha lele nuba. Kintu aluha manu ke treat kura tu bi ekdom dangor ekta ase, etu bhabona kuribi koa ase. First Peter 4:8 ke liye. First Peter 4 aru verse 8 phane dikhibo palo hole. Mha phrungu ke leo se di mha phruni ko khashia ka jau. Ko manu hole bi alag alag gift pa khan, etu pa manu khan tu hole. Nyepu kitu ke vi me chedi hunya hole cheliye je. Isor laga bhal ekta das servant kuri kena ekjon ekjon Isor laga kam kuribi koa ase. Sla o me po ke jo mha phru ba tsi ho. Etu karne ami khan sob manu bi ama la gift thaki ase. Nori mha phru bi seva. Apunar bi apuna la gift bishi bhal ase. Mha phru bi seva. Ami bi ama la gift bishi bhal thaki ase. Se par de mha chele si mo da ya. Kintu ami khan etu ulai kena kam kuribo na jana jai. Le pe jane mor shua. Etu karne nijor laga gift tu dangor bhabna kuribo lage. Nyepu ya ka jane buri se se nyepu de to pu su nu she. Isor kotha koa manu bi thik Isor laga kotha tu kobi koa ase. Ha khasha ka jane buri khasha ka ja ki ze di nyepu ki ne ke ko chale di su ha ki vi chu su nu she. Ki ki dia manu hole bi Isor laga de hokti takat tu mangi kena bhal kam bi kuribi koa ase. Sidi nie mha ko hu punuri. Eneka manu ji kam de hole bi. Jisu Krista la nyepu ke tseu chile che she. Jisu Krista karne tar laga mahima aru ekdom tai ke mahima kuribo para kuribi koa ase. Uti o zapu za yu da mo. Ami khan laga nijor laga naam nimite nohoi. Nyepu zapu za ye la. Kintu Isor laga naam glorify kuribole. Process di mha ke vi chu su nu she. Aman ke etu gift talent to loi kena bhal kam kuribi koa ase. Homeliro wisdom ni sebaya. Kunba manu ekdom gyani thake. Homeliro mha kakishu no vi seya. Kunba manu tu dia phane bishi bhal thake. Homeliro social work no vi seya. Kunba manu tu kam kajo te bishi bhal thake. Homeliro kacha no vi seya. Aru kunba manu prarthana te bishi bhal thake. Mha prakriti bo shia. Etu karne apuna laga gift tu ki ase? Kizu no ni asha. Ki te apuni khushi pai? Nyepu zayela. Isor laga glory nimite. Ke di kachama tele kacha chia se nyepu veshe. Adar mahima aro itu tu sob tu Isor laga ase koi ase. Sala bu u talent so sedi me vile no kacha ki pushwe. Etu karne aman ke koa ama la gift talent tu loi kena hi profit faida hobi koise. Sumo no kodi verse kenye no ngula ke liye. Aro itu opor verse 2 te dikhibo paro bole. Ye kizu tu rusa phi ke tu tigonu ishe. Apuni aro prithibi te jia hoi kena jabole homoi te. Theme mengo se mona nyepu me do nu nu lule che ishe. Manu laga sa dikhia itu opor na hoi kena Isor laga opor te desire thaki kena jia hobi koi ase. Nyepu we pote ke du be ko sa su je. Isor olop time to loi kena ami khan ke aro di ase. Che zelo ro teaching ye ke nye ti sa che poti bo ro di ro di ro di vo she. Poila to 2050 logo logo homoi to ekdom badli badli hoi kena aise. O ko tiu no ro che 2024 mo le de. Hoilebi ami khan la time to 2024 pai loi ase. 2000 si de. 2000 to khotom hoi jaise. Hade ko ke se de. Oh, kemu ba zolo. Kintu ami khan itya bi eneka mili kena log pa baji kuri ase. Kemu kitchen ba zolo. Mili kena prithibi te aru jinda hoi kena thaki ase. Kemu keme che tiche ba nye. Itu ke loi kena anugrah laga bosor eneka koi ase wala. Tiche church period ba nye. Nohole ba itu loi kena mondoli laga somoy ekta eneka bi koi ase wala. Mu keme che tiche la ko thot tu zo. Hoi, anugrah laga, Isor laga, daya laga din sal ase. Noah tigiri poti uti da monsu ke pele hu ba pette be kare. Noah laga din bi ponchishile ekdom borkhon pani pura hi sob barbad kuri dise. Sodom Gomorrah tu nuri ba pette be kare. Sodom Gomorrah laga time bi sob nosto tu kuri dise. O ko tiu nuri ra ne pu be jeri poti nu ke me jese o ko tsu ko thot tu da zo. Ami khan laga time tu saishe koile hosa pra bi aman ke morom kuri kena aman ke time dia laga ekta ase. 2024 lang mu ke me je ti chu zo. Etu ne apunar nimite 2024 tu morom dia laga homoi ase de. 2024 bu bha ke bi chu ko to ti che ho. 2024 tu apuni ke bhal kam kuribole laga bosor ase. 2024 ti che no buri mela the jatsu ke to ti che da ka cha no so le le mo sha. 2024 tu apuni karne dusra manu bi asis hobole laga itu sal ase, itu bhabna kuribo lage. Mo so talent se di me Christ do je. Aru itu tu hole apuni laga talent tu loi kena manu ke modot kuribi ko ase. O talent ase di me Christ mo sha. Ama khan la talent tu loi kena manu ke modot kuribo lage. Omi de ke bi pusi she ya. Kunba manu Isor kotha kobole bishi jane. No tu pelu si se ya. Kunba manu manu ke comfort kuri dibole bishi jane. Ma pocha pola ko si be me Christ pe bi se la ga ba ya. Kunba manu tu ki ki bhat understand bhal buji kena manu ke modot kuribo para bi thake. Itu karne ami khan ke anbishwasi khan nisina nohobi ko ase. Eneka ami khan jua laga din te. Juda ka mo me chi ka za ko che. Juhita manu nokura laga kam khan kuri ahishe. Su chu nya kamo zo di. Itu khan kura to ekdom amuni nohoi kene. Itu matlab to hole to ami khan byabichar nohole bi galat kam kura to ko ase. Chu pu bengo ko che. Gao monso laga ichha bhabna khan kura. Mezemelu. Khai pia nisha te thakia. Neni neno che. Aru nijor khushi khushi kura. Ke per kro nyanun fadi. Ekdom mili kena pagla kam kuri kena. Mu. Oh. Kara tseka che ko che. Ekdom ghin lagia laga kam khan kura. Te ru ri kara shu kuri che vor. Ekdom murti seva kura laga kam bi kuri kena ahishe. Ba ka cha pu ko de explain su su ti ro de ka cha se se de ha ba. Ekta ekta bhal pra ami khan alochona kurishe koile bishi dangor kotha bi ase yate. First Peter chapter 4 verse 2, 3 ki su su ti ro. First Peter chapter 4 verse 2, 3 te etu likhi kena ase de. Sa nye cho nye Bible lo mo hosre bi. Nijor laga Bible te saile bi bhal ase. Nijor ghor te jaise koile to. Siri chewe ishe. Kintu itya to hoile. 2024 mu kele haunu. Ami khan 2024 bosor pa de hoile. Yero ko bhat thoko, kere tsega choko. Ami khan laga kam ekdom letra ghin lagia laga kam. O ko ze kekra thomo katala. Etu khan logote nomilia hua karone. Hangu be. Etu dikhi kena. O ko ngomu nye tharia ila she. Tai khan etu dikhi kena asuri bi hoi aru etu opor te uputi kurna ghin bi kure koa ase. Nye pu ko che zukri ba di zukri ba da je methu. Offer chu nang sele she la de. Manu koa toh modu pi thaki na napia hoi jaise koile ami khan ke free khilabole karne offer bishi bi pai koa ase. Sada chuma de, sada chuma da je offer ha, Ha di Matthew ba ka tsu mu se le ashe. Kotha kotha tabako khan khai thakibo, nakhao jaishe koile aro sathi khan para khabi na, eneka free dia bi bishi pai ko ase. No se mo ka da la. Kintu apuni nachula nimite. Mo su chi mo ka da la. Aro nakha hoi ja nimite. Mo ka char ka sa la to chi mo ka da la. Apuni ulta pulti laga kam khan nakura ho karne. Der se se kro no ti mo ka da la. Pap laga ekdom gandagi kam kura te nathaka hua karne. Ko u ko ngo mu nye thari la da yeshe. Dusra manu khan bishi asur bi hoi, aro apuni khan ke ekdom mane kotha alag alag badnam kuribole kotha koi jai ko ase. Khetsa kuhu mitsi kare ko ase ni. Mai manu first Christian kuri lua manu khan ke. Ei, lo ko sa tiki vo ko tumi de, tiki vo ko tiko she ya she. Ei, itu khan tu sorgo te jabole manu khan hoise, eneka koi ko ase. Bu pe jur be u tsu che he je di pu ya she. Pisap latrine kurna ama khan laga upor te bi na bijibi de, eneka bi. Kare bi ki khoda ro lu mu bu pe jur la se je nya zu pele di. Na hoise koile to heaven te jai tate para pisap latrine kuribo bhabi kinai. Lu no wala sha tiki dele me mo tsu phena dewa. Ami khan sorgo te jaile to sorgot manu laga gao sharir tu hoi jabole ase. Ko so siti mo zula. Kintu tai khan etu sob na bujia karone. Pele le ka ta ko kren na so ko me cha iba ye she. Biswas kuri lua khan logote dhamali kuribo, tamasha aro hasai dibo, eneka kuri thake. La der o ko khun he, o ko li ko hebe. Ke hi mu, ke she ko, ke tso tio, ke bau mo zu nu shi tio, ine. Kintu ek din tu etu pura khola khuli kuri kena mura jinda thaka khan la samne te, amne samne te khuli kena dekha dekhi kuribo ko ase. Ha ko hari kunye bo ko li si le tio ba. Etu khan bi ek din ama khan laga niyom adat ki ase janibo. Tere ke ko shi tsi le ya mo. Kintu prothom te tai khan etu sob bujibo napare. Hau la nu. Etu karone. Ke tse dele ke bi u pu be. Poila susamachar koi kena rakha. She ke ta ko ri ke. Etu muri ja khan ke bi dekhai dishe. So sa ko Peter le shu no sa su chi shi ke shu su ngu le ho. Peter laga kitab te likhi kena kuri dia etu ama khan dikhibo paishe. Peter ke chapter 3 ke sura ke thene ke tha tha ke mo le. First Peter chapter 3 verses ami khan 16, 17, 18 phane saishe koile to. Ko ni pu Jisu a ko phu ma la ki za no chur. Ami khan Prabhu Jisu ami khan la pap karne etu prithibi te aishe. Chidi me ro pu du khriwa. Aro manu ke tai ke mura bole dishe. She krus ki nu pu dishe. Tai krus te uthi kena eneka koishe. Apo no ko ko jona no ko tsi che. Baba, apuni tai ke maaf kuri dibi. Ko ko kidi u tsa sha ko po cha u si di chiba ke mo la ide she. Kile mane tai khan ki kam tu kura ase etu na buji kena kura nimite koi ase. Chidi de just pe ngo suru thini mo pu shi di. Eneka tai cross te hi, ja kotha charta pasta shabdo koi di kena. Si de ishe. Aru het homoi te tai koishe, "Khotom, it's finished," koishe. Lama sabachthani di pu shi di. Lama sabachthani eneka koi di kena. Pu no ki dia khawa da ga ida she. Isor, kile apuni moi ke pauri jaise, chharishe koishe. Ke phum ma sa Jehovah mo zi ki se kara te zo ka shala. Kintu pap tu hoile Isor laga nazar te ekdom ghin ase etu karne. Jehovah mo zi na ma pe te bai na ke phum ma sa ba le ken jo zo she. Jehovah la age te sob ki hoile bi kama kori pare, hoile bi pap kua tu hoile tu thakibo napare. Ke phum ma la she ka sala. Etu karne tai pap nimite muri dia karne. Ke phum ma, ke phum ma la. Apuni aru moi laga pap nimite. She ka sala. Tai muri dia karne. She pe kru ka sala. Tai laga khun tu bahai dia karne. Jehovah po mi be po nyu Jisu Krista so me hosa le ken jida she. Jehovah tu tai laga putro Jisu Krista ke suku tu loi kena sabo napara ho jaise. Chidi po Jehovah po mo ho mo sada. Jehovah etia tu tai ke nasa ho jaise. Zi buida. Etu piche andhera ahi jaise. She po pu dishe. Etia tai etu kotha koi kene. Si de she. Etia tu khotom hoise, etu koise. It is finished. It is finished, eneka koise. Pora pu khawa. Aru tai te atma chari dishe. Pora pu zo chudi sise ke shimere nanu zapu tsala tu de she. Atma tu aru tate para jai kena hi mura laga desh te prachar kuri thakise koi ase. Peter record se so. Aru etu Peter para hi record kuri kena rakhi ase. Peter record se ka su li ro. Peter para record na rakha do hoile. First Peter chapter 3. First Peter chapter 3. Verse 18 no mu giliye. 18 verse te dikhibo pa do hoile. So Krista ri va bo ko la shi ke me ji di she she. Krista bi apuni aru moi karne ekbar dukh pai kena murise. Chidi u ze u bu me thole ke jola. Ami khan ke dharmikta hobo karne. Bo tsu pun mu va bo she de. Tai gao mangso sharir te ekbar murise. Tsa por hela she de she. Kintu tai atma te aru jivit hoise ko ase. U she na ka she nu. Aru tai wapas jia hua te. So se pa mha kenie se vorkecüko sü kepu puya. Aro tai duita bostu ania toh ami khan khisha etu pati thake. Derei zha se donu. Kintu 3 din laga majot te zhapu chü keba teiki. Tai bichar kura time te. Zha se nhie rila shire kemochie. Tai 3 din piche te jinda na uthia tak toh hoile. Tai jai kena tate bichar kurise. Verse 19 te likhi kena ase dei. Puo judi keshimere la no jude she. Aro tai jai kena mura khan laga desh te jaise. He went and preached unto the spirit in prison. Ide. Tai ki no ke ki zhapu chü jude she. Tai jai kena kaidi te thaka khan, muri kena thaka atma khan logote bichar kuribo jaise koise. Chini deze chüle mokata. Aru kotha namania khan. Noah teiki shekata. Noah laga time te mura khan. Simocho kori shedi keshimere la no ke, keshera futo chulu kaba koki. Nahoile ba itu age te muri kena hi mura laga desh te borta thakia khan logote. Koki dele ki vise chu zashi kutula chula da she. Itu khan logote susamachar tu ponchabo karne tai jaise. Greek ni writers bo Aristotle itu bo baya. Greek laga writers ekta Aristotle enika ekta ase. Aristotle. Okay. Aristotle re ro. Aristotle to hoile. Pu kache. Ene kwa to hoile. Nhocho ki depu tiole ro, we, nhocho me vidi poki depu mo sho, iya she. Chimti ekta logote kotha kobole ase koile, ami khan chimti form te hi, ami khan tai ke kotha kobo lage koa ase. Sese, theme ki depu ke tola. Manu logote aru kotha kobo karne to. Jehovah pocho porhinu chudu ko ki depu le ro so ko so si tole ken jaga dala. Jehovah hi tai laga nijor image te ahi kena aman ke koile to itu sob bujibo na pare nimite. Jisu ko porhinu chori ko me vidi lushir she. Jisu bi ami khan laga nijor body itu gaon te hi ama khan nisna thaki kena tai kam kurise. Chini po kala kele do thabe ko pekeshe. Aru tate pra tai poritran laga niyom ta aman ke dikhai dise. La nore kala kele ngule de. Etu karne apuni bi salvation paise de. Are kala kele ngule de. Ama bi salvation paise. More jule fele de. Apuni bi baptisma loise. Are jule fele de. Ami bi baptisma loise. No Jisu pele kata ya wino. Apuni Jisu ke biswas kura laga din pra. O kori. Ami khan bi Jisu nyonyo tsede. Etia toh Jisu laga bacha hoi jaise. Aulanu. Etu karone. Ketse dele ke bi upu bie. Poila etu susamachar koi kena. Shekata kokiri. Mura manu khan logote bi dikhai dise. Susa chu motsa. Etu toh hoile gaon monso phane. Gaon monso phane. Uko pe jawa tari. Tai khan ke mane ekdom deny kuri dile bi. Rofukitsa. Atma phane. Ye pu medi. Isor nisina. Rela le kitula. Aru jia hobo karne. Sana poti thala bo ha ha. Etu karne het homoi ekta ase. Lashiri ni pu ze ke seda ka tio. Ami khan aru bi jinda hoi kena Isor logote log pabole. Ti upenyo de. Eneka time bishi usor hoise de. Pu su ze ke se ka tio la. Aru etu ke log pabo karne tu. No mo a. Apuni aru moi. Ye ki kru. Apunar family. Kun ye bori. Ek din hoile bi. Hey, poti thala da je li ro. Hey, eneka het homoi ho ase koile tu. U ke patani u pastor mi go. Ama khan laga leader, pastor manu khan. Poti thala je ha pu zo ba da o zu nu. Etu end laga homoi laga kisa pati thaka de. Ami khan kineka etu ke log pabo? Edi family prayer no ma puri ka pu mo mo ga. Eneka family laga mili kena prayer de ekta bi kotha koina na pate na pate na. Yes, apu ka tsu no va puri se me ki pu mo pu mo ga. Na hoile bi Isor kotha koa time te ekbar bi manu logote koise na nai? Ka tsomo, ka tsomo. Hudise na hudia nai? Ki junu mha ka thak khre ka shibo, tsunami, mori earthquake, mori oko coronavirus, ikize vorta ka to ki. Prithibi te achanak pra ami khan koa nisna bhumikomp ahibo pare, tsunami ahibo pare, nahole bi coronavirus, eneka ekta aha time te. Akeshi mi ko scientist mi ko su pu pere vorta ya. Gyani thaka manu, scientist bilak tu etu kisa to age koi ahi jai. Pu vor re ka sho so li ro. Aro first khobor tai khan ania etu time te. Warning be ko tsiya. Ami khan ke mane chenaki karne, warning karne de. Warning be ko tsi ka she. Aro etu warning ami khan ke dia to hole. Warning ko ngu ba mo ka. Apni khan warning khan dikhibo pai ase na nai? Jisu pu ka che. Jisu koa to hole. Poti thela tsa. Etu het homoi time te koise. Te her chu da tio. Ekdom war, larai hobo. Zeri shi da tio. Aro larai kura laga, ekdom khisa hobo. Aro dukhiya hoi jabo. She te her chu tio. Aro mara mari larai etu khan hobo. Ni pu me ka she. Ki she ko da ka tio. Nana kisim laga bhumikomp khan ahibo, earthquake ahibo, etu koi kena ase. Pu me ka she la. Etu koi kena rakha nimite. Apostle koi. Apostle khan. Oko no me chala she. Tai khan bishi mon chinta hoise. Te khredi ije. Eneka luki kena koa ase. Jisu ka tsashe. Aru Jisu logote hudishe. Olive ki jutu ki. Etu Olive pahar te ase. Jese hodi bale mo. Tetia, ha? Jese hodi bale ya. Jisu tetia tate bohishe. Je te khredi mo Jisu ki. Aru lukai kena Jisu logote. Petha kele ko pekreni po kivur dishe ishe. Hika bilak khan lukai kena Jisu logote ahi kena hudi kena. Puti thala ma ko kidi ke chiki mo chita tyo ka ni ko zoshe. Etu het homoi laga sign khan tu hoile kitni ka time te hoi jabo eneka hudise. Kidi mo se ni kavur tiu zeni sese shilivida. Aru so pacha heke puche ishe. Aru kinika last laga homoi ekta ahibole ase, ami khan kinika janibo paribo, itu kotha tu loi kena ami ke kobi na eneka koise. Ro Jisu e pu keshe. Etia Jisu jawab di kena. Number one. Ekta tu hoile eneka. Nebu nye ko sewa mole ke jola nye ki rili. Manu pra apni khan ke nathukabo karne apni khan nijor ghor sai hushar thakibi. Ek number. Number two lu ra a Krista uzowe di themeka kra seketsi zeda tyo ishe. Dui number tu hoile moi hi Krista ase koi kena bishi manu ke thukai kena loi jabo koise. Number seu sina laga. Number three tu janibole mon ase na nai? Siki nye ko terhor kachut ze, terhor ze, dekresi phidyo ide. Etu number three tu hoile tu eneka time te apni khan larai kura, against kura, puti kura, mara mari etu bishi hunibo koi ase. Susu che shiba da mega. Etia apni khan etu jani ase na nai? Soro seye po, seye ke kribo ze ke gi, ke dibo, ke dibo perhe itu she. Etu karne jati ekta tu jati logote ekdom against puti kuribo. Raja ekta tu raja ekta logote ekdom larai baji kuribo eneka koa ase. Ke kose na di. Takat itu chulabole mon hoi kena. Har jodi ho pen na ja. Larai baji kuri kena ekjon ekjon ke harai dia eneka kuri ase. Economic no raka value no ho pen na ka jela sa sa jodi ja. Zama zumo di bhar hadi bhar economic la bhar sese. Konba tu poisa taka karone ekdom na gumai kena rest na kuri kena ekjon ekjon ke dababole ki ki kuri kena poisa taka karne economic karne kam kuri ase. Political power se di bhag ka khaka jela zama zumo di do ni se di politics se di bhar sese. Konba manu na gumai kena politic laga wajah te bhabna kuri kena itu loi kena kam kuribole control kuribole eneka hi bhabna kuri ase. Dari mhasa ka pe te kemeje ke jo there ko za si zo che. Kintu itu khan sob tu dukh pabole laga pohila laga chinaki khan ase koa ase.